Tuten cu USA ram state pakhat a simi New Jersey an governor Jim McGreevey konglam ka van chim lai. Vawleicung ah hin kan rak i ruah lo tuk ning in hin kan cungah hin harnak hi a tlung ṭheo tawn. Cucu aa fiannak cu New Jersey Governor Jim McGreevey konglam kan van theihmi ah hin a piang ko la tiah zumhnak ka nei. New Jersey Governor ding ca i a vapa thim a rak si lio ah khan Dina cu hospital ah nau nei dingin ihkhum ah a ih pah in TV chungin election thimnak an neih lio a rak zoh ve i cu lio cun a dawt tukmi a vapa kha governor caah cun tling hram sehlaw tiah hehchet saduh a rak thah len ve. Mah tlawmpal ah cun election result cu a van chuak i a saduhthah bantukin a vapa Jim cu New Jersey governor ah thim a van si. Sekhan i a ihbu te cun a vapa biachimmi te cu a ngai i a lungchung tein a rak i uangthlar ngaingai, a rak i lawm taktak. An i timh bantuk cun si kho sehlaw a vapa pawngah khin dirpi ve i lawmhpi ve ding a si nain nau nei ding a si caah hospital ah um a hauh ca kha nih tu cu mah nih hin ai tel kho lo. TV chung tu in a rak zoh i a lung aa lawm taktak. A ruang cu a rauh hlan ah nau nei ding nih le an si. Cun a va zong governor an van thim tikah saduhthahnak tampi a ngei. Amah zong First Lady a van si ve cang lai New Jersey State ah kha bantuk hna van ruah tikah lawmhnak in a khat. A vapa Jim McGreevey governor i thim a van si le cangka tein a voikhatnak ah chimmi cu atu bantukin governor ka si khawhnak le atu bantukin teinak ka hmuh khawhnak hi ka nupi ruangah a si i ka nupi nih ṭha tein rak ka support hlah selaw atu bantuk dirhmun hi ka si kho la lo tiah uangthlar ngai in a TV chungin a nupi sinah lunglawmhnak bia a chim i cu hnu ah cun a nupi zeitluk in dah a dawt i a cah zeitluk in dah a sunlawi zia uar ngai in a chim. Mah cun a nupi nu zong First Lady tiah a van si ve cang i New Jersey State ah. Mah cun fanu dawh te zong an van neih hoi. Hi lio hin anmah chungkhar tluk ah a nuam in an um la lo ti awk in an rak i nuam. Asinain cu an lawmhnak nih cun sau a nguh lo. Jim a biathli ruangah an chungkhar ngaihchiatnak nih a van phanh hna. Jim McGreevey hi August thla ni ruk 1957 ah khan New Jersey ah a rak chuak i a nu hi Veronica a si i a pa min cu Jake McGreevey a si. A nu hi nurse a si i a pa hi US Marine ah a rak ṭuan balmi a si. Jim McGreevey hi a cawnnak lei in Saint Joseph Elementary sianginn in a rak i thawk i Columbia University ah BA, Georgetown University ah JD, Harvard University ah master degree a ngahmi a si. Politics i a rak luh hlan ah hin university ah cachimtu zong rian zong a rak ṭuan bal i mah dih hnu ahcun Woodbridge Township ah hin mayor in ṭem hnih tiang thim a rak si. Politics ah mah ticun biatak tein a van i hmang ve i Democratic Party in kum 1997 ah khan governor cu a rak i cuh ve i a rak i candidate ve i baka lio ahcun a teinak a rak hmu lo. Mah cun lungdong lo tein kum 2001 ah khan New Jersey governor si dingin a van i candidate ṭhan i cu ahcun vote an thlakmi chungin za ah 58 in teinak a hmu. Atu nupi a rak neih hlan ah hin kum 1995 ah khan Jim nih hin nupi a rak neih bal cang i cu a nupi he cun fanu pakhat an nei i 1997 khan an i ṭhen. Atu i a nupi Dina Mitos hi November ninga 1966 ah Portugal khua i a rak chuakmi a si. Dina hi a ngakchiat lio tein a nu le a pa nih US ah an ṭhialpi i cu lio ahcun an si a rak fak ngai ve. A pa nih hin yaṭha lamsernak ah rian a ṭuan i a nu nih hin dawr ah rian a ṭuan ve. Dina zong cu university hna a van kai ve i mah ahcun political science subject a cawng i Cuti i siang a kai pah zong cun rian hna ṭuan pah. Cun politics lei hna lungthin a van i mer i biatak tein a van i zuam. Kum 1996 ah khan Dina le Jim McGreevey cu an i thei i cu lio ahcun Jim tu hi a nupi he an umṭi lio a si rih. Kum 1997 ah Jim McGreevey le a nupi an i ṭhen dih hnu hin Dina le Jim McGreevey cu an van i ur i cuticun samṭha an si ṭheo la tiah an ruah. Cuticun nuam ngai in caan an hmang. An i duh i an i daw ngaingai. Jim McGreevey a voikhatnak i governor a rak i cuh lio i campaign an rak tuahnak candidate a rak i cuh lio zongah khan biatak tein Dina nih hin a rak support i a hnulei ah biatak tein a rak dirpi. Hehchet tiah a rak zuampi. Asinain maka lio khan cun teinak an rak hmu lo. October thla ni 7 kum 2000 ah khan Dina le Jim McGreevey cu ṭhitumnak puai an tuah. An i umnak inn kum khatnak ah Jim McGreevey hi New Jersey Governor ah thim a van si. Cuti i Governor i thim a van si ahcun a hmasa bik ah a rianṭuanṭi hawi amah nih a duhmi kha thimnak a van neih hna. Rianṭuantu ding a thim hna kongah a rianṭuanṭi hawi an khuaruah a har ngaingai. Jim McGreevey nih cun Homeland Security Advisor ding caah Governor a rak i cuh lio i hehchet tiah a rak ṭanpitu a rak dirpitu Israel mi Golan timi pa kum note a thim. Mah cun an lung a tling lo ngai, asinain an governor nih a thim caah cun an lungtlin lonak chim awk zong a ṭha lo. An lungthin te cun an i nuam lo ngai, an khuaruah zong a har ngaingai. Homeland Security Advisor ding caah Israel miphun a thimmi hi an khuaruahhar ngai. Asinain a ruang tak chim awk an thei lo. Pakhatkhat cu a um ṭheo lai tiah zumhnak an nei. Jim McGreevey zong cu rianṭuan hram a van i thawk i Governor a rak i cuh lio i mipi sin a rak kammi tete zong a tlamtlin khawhnak ding caah biatak tein ai zuam. Inn lei zong in an nu zong nih a si khawh tawk in thazaang a pek. Dina zong nih a va caah nupi ṭha taktak si ai zuam i a va thathawhnak ding caah biatak tein thazaang a petu si ai zuam. Asinain kum 2000 a van phanh ahcun a va Jim McGreevey a umtuning ah Dina cu a lung a ṭha lo ngai. Asinain a lungṭhat lonak chim awk nih le a thei lo. Mah belte an nuva karlak ah a ṭha lomi thil a tlung la ti bantuk hin a feel. Dina nih cun Jim sinah Jim nih a nupi hmasa sinin a neihmi a fanute kha Dina nih kan inn ah hin riah hna hei sawm tuah law tiah a ti tawn. A ruang cu Dina nih hin a vapa Jim le a fanute kha an karlak ah pehtlaihnak ṭha seh tiah a ti. Asinatein Jim nih khan a sawm duh lo. A ruang cu a fanu riah a sawm ahcun a nupi ṭhing hna kha rak ra ve sual ti kha a phang. Cun Jim nih a nupi ṭhing he an i chawnh caan poah ah ihnak khaan ah amah tein a va lut i mah ti khan a nupi ṭhing he an i chawnh tawn. Khati bantuk in a si tawn caah khan Dina nih khan mah hna kha van ruah tikah khan a nupi ṭhing he hlah maw an i chawnh ṭhan, a nupi ṭhing he i um ṭhan hna maw an i timh tiah a ruah. Mah caah Dina cu aa nuam lo ngai. Dina nih hin atu i an pa Jim he hin an tar tiang ai duh ding le daw tein khuasa ṭi dingah a rak i ruah. A ruang cu an nupa hi a sik zong an i si bal lo. An i sik bia an i el mi hmanh hi a nupi ṭhing he an i chawnh caan ah an bia an i elmi lawng khi si. Jim Governor a van ṭuan ka te a kum khatnak ahcun an zeizong an relationship zong hi a tlamtling ngai. Jim nih hin a schedule nikhat chung i program caan a hman nak ding tete a nazi ṭem le a hmun hi ṭha tein a chimh dih hna. A chimh dih peng. I mah caah cun a lungthin zong aa nuam ngai. Amah belte atu hnu ahcun ka va nih hin mah nazi ṭem ahcun cuka cun caan a hmang la ti bantukin schedule zong kha zeihmanh a va nih a chim ti lo. Mah tikah khan a lungthin kha aa nuam lo i a va umtuning ah khan aa lawm kho ti lo. pakhatkhat cu um la ti kha ruah. A va nih le zeihmanh zong a chim ṭung lo. Dina nih cun Jim hi a nupi ṭhing he hotel ah maw pakhatkhat ah maw an vai tong le ei caan an hmang la, an hmang i sila ti hna kha a ruah caan tampi um. Mah cun a lungre a thei ngaingai. A lungre theihnak a zual tuk lio ahcun Jim nih a fanu cu a fanu le a nupi ṭhing cu an inn ah riak dingin a rak sawm. Mah cu Dina a chim lo. A liamcia vel ah Dina nih na fanu nangmah he nan i pehtlaihnak ṭhatnak ding caah riah hna sawm tuah ca tiah a ti lio ah ai duhter lo. Asinain Dina theih lo bakin a fanu le a nupi ṭhing riah a van sawm tikah Dina kha a lungre thei ngai. A ruang cu aw i um ṭhan pei in timh cang ko hi ti hna kha a ruah. Asinatein zankhat an van riah dih hnu ah nupi ṭhing le a fanute cu an tlung ṭhan. Dina nih a liamcia caan i Jim he nuam tein an rak lenṭi lio, caan rak hmanṭi lio hna a ruah ah a ngaihchia ngai. Governor an van thim ka i zeitluk dah lung a rak i lawmh. First Lady a si ve cang tikah mipi hngan ah langh ding hna a van ruah ah hei nuamh tuk tawn ning. Cuti i lungrethei ngai in a um lio ahcun a vapa Jim nih cun a rak chawnh i a rianṭuannak ah zeikatiang harnak a tonmi te pawl a rian hi zeikatiang rian fawi lo a sining kong hna a van chimh. Jim McGreevey nih cun hi ka ṭuanmi rian governor rian hi upat awk tlakmi le rian sunglawi ngaingai cu a si ko. Hi rian ka ngah khawhnak dingah zeitluk in dah ka rak i zuam. Ka caan, ka sining, ka thazaang dihlak tein ka rak i zuam. A ka theihpitu zong nangmah na si. Nangmah zong nih thabat zong ruat loin na si khawh tawk in na ka zuampi, na si khawh tawk in thazaang na ka pek. Mah ticun hi rian hi kan ṭuan khawhmi si. Asinain na theih bantukin kan nawlneihnak a san deuh paoh le kan rian a tam deuh ve i mah ca hin lungthin buainak a tam ngai ve tawn. Mah caah a hlan bantukin kan um khawh ti lo caah hin keimah zong kaa nuam lo ngai. Politics hi a chung i kan van i peih ve cang hnu ahcun harsatnak le buainak hi a tam ngai. A cheu nih kan tlaknak ding in an i zuam, a cheu nih a kan rawi, a cheu nih lih in a kan puh. Mah caah cun a har tuk ka ti. Atu ka ṭam voikhatnak tlamtling tein kaa lim a si ahcun a dinh hna maw kaa din hnga dak ti hna khua ka ruat. Jim nih a van ti tikah Dina cu lungchung te cun ai nuam ngai. A ṭem hnihnak kan pa nih hin a ṭuan ti lo a si ahcun kan innchungkhar zong kan i nuam deuh cang lai i kanmah ca zong a caan a naih deuh cang la ti hna van ruat i a lungthin zong a van i nuam deuh ngai. An pa cu a rianṭuannak ah a buai tuk ruangah mah ti ummi si ti bantukin khan a van ruah pah i anih zong nikhat hnu nikhat in a mithmai zong a van panh ṭhan, ṭhan ngai i hmailei zongah chungkhar ṭha tein kan um te la ti zumhnak he lungnuam tein um khawh ai zuam. Voikhat cu leng ah a chuak i cu leng a chuah lio ahcun an pa Jim nih phone in a rak chawnh i ka rianṭuannak kongkau kong kongah biaruah kan duh rak ṭin law tiah a ti. Mah ti an pa nih ruah lo piin office i rian a ṭuan cuahmah lio i a rak chawnhmi a ruah tikah a thinphang ngaingai. Pakhatkhat ma cang hnga ti tiin thinphang ngai in inn lei ah cun a ṭin. Voidang ah an pa bantuk ṭem ahcun rak ṭin bal lomi a theih tikah a thin a phang i a lau ngaingai. An pa nih cun van ra lawk ah hin bia kan ruah tuah la a ti i mah lio a ruahmi cu aw nupi ṭhing he an i pehtlai ṭhan i mah caah cun mah kong cu a ka chimh ṭheo la ti a ruah i a thinphang ngaingai. Jim nih cun Dina cu maka in van ra law hmai tein bia biapi tukmi kan ruah la tiah a ti. Le Jim nih a timi cu naite khan ka min chiatnak dingah mi nih si loin an ka puh i mah ti an ka puh lonak dingah million 50 ka chuah hau tiah a ti. Mah million 50 hi ka pek khawh hna si ahcun hi a si lo ningin ka min chiatnak ding i an ka puhnak dingin hin ka luat la tiah a ti. Asinain mamtuk million 50 hi zazat tangka cu khoika dah ka lak hnga tiah a chim. Ka lungre a thei, ka thluak a buai ngai tiah a ti. Cu lio ahcun ngaihchia lungkuai ngai in khin Dina nih aho nungak ko hme mah ticun na rak ihpi ee tiah a hal. Nungak he kan i ṭi lo ee. Keimah ka pa hawi a simi Governor ka rak si ka te i ka ṭuanṭi hawi ding ca i ka rak thimmi Homeland Security Advisor ding i ka rak thimmi Golan kha a si tiah a ti. Mah bia aa ruah lo tuk ningin Dina nih a van theih tikah cun a lung a fak ngai. Jim nih cun Golan he hin kan i duh i voi tampi kan i ṭi. Hi ruangah hin a rap ah a ka foihnak a si tiah a chim. Million 50 ka pek khawh ahcun amah le keimah karlak i a cangmi thil hi chim ka chim la lo tiah a ti. Amah belte ka pek khawh lo a si ahcun vawleicung pi theih in amah he kan karlak ah cangmi thil hi ka chim la tiah a ka ti ti. Mah bia Dina nih a van theih ahcun biachim awk hmanh khi a thei lo. A ngaihchia, a lungkuai, a mitthli he ai ciah i ka va cu zei ka ti kha gay maw rak si tiin khan a lung a kuai, a ngaihchia. A duh i a dawt tuk vemi, a rak i zohthla tuk vemi a vapa cu gay a rak si ti a van theih tikah a lungthin a kuai, a lung a fak. Cu lawng si lo a va nih le upat awk tlakmi governor pakhat a van si tikah lenglei cun mi nih an upat an ṭihzah. Asinain mi hmuh lo ah tu bantukin harnak an chungkhar nih an van ton tikah an tur thiam lo ngai. Jim nih cun a nupi a ngaihchiat le lungkuai hmanh thlemh manh loin a office lei ah cun a va kir ṭhan i a lawyer a si ni he caan sau nawn bia an i ruah i Golan he an karlak cu zapi theih in press conference auh i mah khan chim lawlaw a ṭha la tiah biakhiahnak an nei. Mah ti an tuah ahcun Golan sinah tangka zong zeihmanh liam a hau lai lo. Mah cucu Jim le a lawyer biakhiahnak cu a si. Press conference an neih hlan ahcun Jim nih a nupi cu ṭha tein bia a ruah. Dina nih cun Jim sinah "Ya na pasal hawi, na pa hawi zeitindah mah tin na ihpi khawh ning si?" tiah a hal. Jim nih cun keimah zong ka theithiam lo. A caan ahcun pa pawl mit, pa hi mit, ka mit an thi hna. Pa mitthitnak in ka khat. A caan le mah ti zong ka si fawn ṭung lo. Keimah le keimah zong hi kaa theithiam lo tiah a ti. A thaizing press conference an neihnak ding caah Jim cu biatak tein timhlamhnak a nei. A chim dingmi bia zong ṭha tein a print i a nupi zong a pek ve. Mah ca chungah cun American gay ka si tiah ṭha tein puan ai, phuan ai tim. An nu nih cun ngaihthiam hlah maw hal la, ka sining keimah le keimah zong kaa fiang lo. Tiah a ti ṭung a ti. A thaizing press conference an tuahnak zongah cun an nu zong nih cun a telpi ve. Mah conference an neih ni ahcun Jim McGreevey nih cun vawleicung pi theih in gay a sinak kong kha a phuan i mah ni ahcun a rian zong ai ngol dingmi bia zong a chim. Mah thawng vawleipi nih an va theih ahcun an khuaruah zong a har. Cun a nupi nu he cun kum 2004 ah an i ṭhen i a kum hnihnak ah Dina le Jim McGreevey cu court ah tlamtling tein ṭhennak an tuah khawh. Golan zong Israel ram ah a kir ṭhan i cun Dina nih Jim McGreevey he an tuanbia cauk in a ṭial i cu cauk a ṭialmi cu anmah lio chan i anmah lio chan ah hin a zuar zong a zuar khawh ngaingai. Kha vial kha ka chim khawhmi si ka lawm.